Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Stefan Bajo. Saya dari kelas 3B Keperawatan. Di sini kita akan melakukan teknik batuk efektif. Yang pertama itu harus duduk tegak, lalu ambil bantal, posisikan rileks mungkin, lalu tarik nafas dalam semaksimal mungkin, hembuskan, lakukan 3 siklus. Lalu batuk 2 kali. Kenapa harus 2 kali? Karena yang pertama bertujuan untuk mengeluarkan dahak dari saluran nafas yang lebih kecil ke saluran nafas yang lebih besar, yaitu mulut. Lalu batuk yang kedua bertujuan untuk mengeluarkan dahak menuju keluar. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.